Ini adalah burung jenis sogon. Sogon betina yang sedang mencari bakal sarangnya untuk bertelur. Dia membuat sarang ternyata dari kulit batang pohon yang seperti ini. Jadi kulit pohon itu disayat-sayat untuk bakal sangkarnya untuk bertelur dia. Jadi suatu saat mudah-mudahan kita bisa menjumpai di mana sarang dia bertelur. Tunggu informasi video